Ê, mày không sai tuần, man nó sinang mày thang bên gelak. Itu pikiran nu kung hamzak ang sai tunya da pula won no. Bukrajuk reel master hamzak reel khainani soya hamzak angmaya. Oh, hamzak ma. Neng an no ko phaiman bagai an sajalan bihi gongoi ang mar kan khusi. Neng hai pan ni nakra jungna tup tat kiri di lub la lachi. Sai da man kha ma to ama no ang kok thaicha sengana. Amo simin sadi tai kono phan nangyan bagai. Puchi khada. Tama ama sadi sawan tongra khadi sawan dela. Akon hungke ani kok ke haisi. Ang no mai mi to songna reng khetro mai do borna reng ri sona reng hai de tang na reng lobna reng ama ang sinyam pro pro bat ang pro bat di dam hero puji kada ang ono bakra je khaya ang thabung ni model bakra je puji kada ang no su tabuk singana ini Facebook account do tong ani da kurui tira tabung di ke Facebook account kuri to tong ba tawana na hapan ang khulog ri wan nakra do tong ble akon ama kita kaisa Instagram totong Kuri bila ama khulok jagya. Tira amu gripo. Hake bahai nani ani ti sikri hingke ba khlai jagya khulok jagya hingke bebang ni gripo tam tong ke ni ta YouTube channel totong YouTube le tong na amo bai na ang video rok nai tong bla tong na siamo bu ni YouTube ngai da ban ni phuno nayo Oh, hingke chole utai na yana ka tong le jotan kherne muk sapan tawana Tuma bukrajak numo tam biang ulta pulta kok sai tong phai. khana da hamjung ma nang ani nu ko phaikia mane ang no mung sa kan tar ya na mai mi so nangnai na tui khong nangnai mung cha khain nang ya nang khali ang bai video sanana nangnai pura ang haing na nangnai buji khada pura ang haing saname ang no khibnai hai ka ingla ang buske tam khai video khlai nai tong na yang to ma tong ang kon tabuk phunga na nai tong ma ang la chiu ta mono la chi mung song ya pula am joton la chu ang pura hang ri ta bo khai mung song ya na chi mi tong ta bo ang ma saw ne ang sang ma saw dala ai pare na sia ta pula ba la chi na ni ta bu ya da ba ham ju ma joton ni ranga na amor ya ta mi ingla ham ju chi na ko ni kan ke ni tu ya la chiu kepala chiu hari okong kok saw lasi di bat di lasi nan pura bat khlai di ana nasi di ang hain di ani hamjuk mana ang hai maung hamjuk ma chop chmin an kok khna di ang hai kana ma tong nachi tong ta bok ang ma sawan do doa kon hingke musadi लाल दुपट्टा उड़ गो तेरा सर सर हाउ मां लाल दुपट्टा उड़ गो तेरा सर हाउ मां ari tamne meni ba maya ta hande nakra do pura hane tang tuna ni tang na la pi tong ali ang tong Man gelak. eh maya hi sai tong man na sinang mai thang ben gelak itu pikiran nu kung hamjak ang sai tunya da pula won no anu kung hamjak ha kang gam ti kam tang nai rong ang kos na khayang ang hai ji maung nai bo ma ba group nai ma sanai am tir ko pura ba Ang mayo ihi. eh anong kotul de nong khade Nong khoya ang biang thang nai ba ama. Please ang mangalak bukrajak ma khulum ka. Basa di mal basa smai blahar ni. Bos ya ni no ka hamjak ti gite nai pho haram jati masai manti ya. Kutuli dur phat than. borong hai serai rok si wah tamung dinam pirong maya ne su chung had bursu rok si haying tong borong seman te nan yang ne hai hamjak kutul de Doi thang ni tai tam yang na han tong than